Je la retiens bêtement comme une allée de noble campagne, d'où voilà un souvenir. Le nombre de mes pas concourait à celui des platanes, ajustés en bretelles sur un brin d'infinité. Des gravillons presque tout blancs d'hygiène, le vent amical ne soulevait qu'une poussière de craie coupée à la pureté de l'éther. On le sentait remuer le fond de ce bassin sylvestre où l'esprit était propre. Les beaux airs de l'herbe taillée, les fleurs chétives rarement dispersées semblaient l'œuvre d'une nature consciente, à fond dans le souci d'une respectable coquetterie. L'endroit était tel qu'aucune rencontre ne pouvait enlaidir les formes des âmes lâchées, courbées préventivement au côtoiement prochain des logeants de l'espace. À chaque passant, sa grâce. Les remuades d'un cycliste me faisaient bondir en pirouette hors de mon corps. Chaque coup de sonnette me flattait et je frétillais. D'autres marcheurs entamaient avec ma vapeur bleue une séduction dans le contournement. Et le temps pour nous d'avancer verticaux, nos âmes traçaient des cercles visibles avec précaution. Mais lorsque je me croyais seul, et pensais ressentir des compréhensions profondes, comme au cœur d'une forêt, mon fantôme arrêta sa balade et me toisa ainsi que si j'étais son mort. Il tira sur mon collier pour en sonner le glas cynique. Digne de ce traitement, je tombais à la frontière entre deux appartenances. Chacun de mes genoux goûtait à des couleurs nouvelles. J'étais posé au bord du chemin comme assis sur la rampe d'un navire, quand un cri adorable me fit ramper dans l'eau. Toutes nos mains baignées dans un souvenir de rosée, nous, un écureuil et moi, nous trouvions. La découverte se cambrait pour répartir son poids et nous entraver en mesure équitable. Ma stupeur prenait garde à ne pas déborder, et la sienne trichait au bout de ses paupières. Décidé par une politesse exacerbée, je m'interdis tout mouvement qui ne m'était pas permis par le camarade, fixé dans une gelée de cire. Seuls mes yeux imitaient les leurs à s'étirer de bonne foi sous l'impulsion des choses émouvantes de la vision. Seuls mes yeux demeuraient. Nous fondions en égaux sur un chemin de tous où nous étions intrus, et frappé par l'instant, je voyais sur lui ce que j'avais pour moi. Son corps n'imprimait rien des êtres que j'endure. Son immobilisme m'exerçait à des contemplations. Alors je m'amusais à deviner de quel mouvement cela naissait. Je connaissais les miens. La peau qui tombait sur les genoux du compagnon le montrait assis. C'était un piège, m'assurai-je. Ses deux bras s'enfouissaient dans ses côtes par un amour thermique du corps. Un instinct que je reconnais avoir déjà été le mien. La douceur exhibée de son ventre m'aurait torturé d'empêchement si je ne sentais pas ses caresses un peu dans mon esprit. Tout à coup, rien ne bougea, et mes pensées furent projetées dans d'impossibles errances apathiques et douces. Elle venait d'abandonner, dans un choix qui n'en regardait qu'elle, les tentations du lien, les nécessités de l'appui. Je leur formulai un adieu que je n'entendrais qu'à mon retour, et bandai enfin mes yeux de ceux de l'écureuil. Comme je le sentis, je suis certain que le temps passa. L'étonnement fut le seul à rester avec moi. C'était une branche dégarnie et admirable, qui ne criait pas sa faim pour ce qui devait se cueillir plus loin. Nous nous taisions dessus.
Un jour, dans cette journée, mes yeux roulèrent doucement vers le bas, appesantis par la chute soudaine de la pensée retournée. Je me levai, ayant passé de nouveau le jour le plus tendre et profond que je puisse. L'ombre parsemée des platanes feuillus offrait une deuxième nuit tombante au chemin clair et tendu. J'y marchais lentement, grisonnant mon extase en histoires cocasses que je raconterais en mentant. La nuit, sans doute, me lava ainsi d'un savon noir de secrets et d'oubli. Elle qui me baigna de tant de choses. Au début de l'histoire, il était 14 heures.